RPL as a full recognition of prior learning. Nabo konyoro omwana achiete gose garage asa abantu bakorosa chigari akabero akamanya korosa chigari. Lakini tachieti gocha gose skuru gose college yende asome. Lakini korosa gari na amete pi. Gose ari kobwati omwagachi akamanya obwagachi pi akabebundi nabagukwagachire nyumba abeke mbaka amabati chitirisa kiregento ono asomorobiri oyo RPL omwana oyo agocha twamu assess osino koros chitirisa twaro omwana oyo namete koros chitirisa naros chitirisa chingi yachire standard after assessment twamwa a certificate egoteba omwana oyo nare competent to this level. Omwana oyo namete kobeka estima nabeka estima yenyumba yegorofa osine nyumba ere mansionette yo karabeke ono RPL ne system omwana agoche skuru twamu engage twarura meremuki amete mono osine ogwake nyumba erangi oyo gwe certificate yoteba oyo nabo agwake nyumba erangi one kina kito tokoroka RPL yeye nabo omonto yo agocha abe assessed in our institution osina bagocha tomo engage totebinche ebitande inkorosi workshop gete twagendo twamu assess no ko assess yo kongo kora ako assess kuna a national body SIDAC ako ewe certificate unabari bande bagoche skuru baregu lakini bono obumanyi bwaye nabo bogotegemea certificate yo era level 3 ose 4 ose 5 bono that is RPL bono nabo konya bari bamanyite gasikare lakini mbachikonyora opportunity yo kogenda iskuru igoto tebenga andake olino mwanafunzi osomoroki wa ole kagalia eratanya kwende skuru andake igoro yobotaka gosichibesi chiabulete kulinde butambe kwenda ale mujengo obwati abandi guchialia uyigire umanyire nkikebero kubwa senyumba uyigire bintu anabwa atubumanyi bonera agocha kuye certificate goita somanyi boli yonena bagweka ino oliyo ndego si certificate yakobe tofauti yabana yes certificate yute koba tofauti akowe certificate erengaine obumanyi bwaye nabo konyora obumanyi bwaye borengaine no orio osoete certificate emirimo eri bagosoma ase craft certificate nero nera mete yonsi akoba assessed barore oyo namete kwake plaster namete kobeke kebiro namete kobeka chitirisa twamanya komo certificate ebweka ine yori uchiete kerasi kiagero obumanyi nabwo obusemu babwa nima ina bange bakoligere tuboniga madama mu Nyamuita babwa tubumanyi lakini babwa ate makaratasi inki bagwenta gukora inki water the requirements inki bakolete school yegera banyoli certificate chia recognition of prior learning ona abantu nabo bagochamba ke school babe interviewed to babori mbomanyi kibabwate kuruga butu engage the experts toro chincho no mwarimu bwestima nabo montarache oyo mujengo toko ryo mwarimu wo mujengo arigereri naki kasi yabwate ke wangu kiarabiko ono kagocha atotebi naki ngayare comfortable umeto monto nabo nare urache atebenche nabo nkwagacha lakini tingo nyaro kwagachira skuruga tena narire site atotebi goze ne site intuto bange tomobuki amatemu tuche komo assess ya site ga butomo ya max after a period of 1 month from the booking of the exam achache with certificate yae right asante sana.